Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Eçé ziín manúcor sóbi diya, iín de asé Mongdur Ukil Fara, Bung foriyar moijjé de manúic. Ezzon moijjé ar de asé, háñtzon de asé mani bicí serious óiye. Ja, Norbin namar fañssúa moijjé de héçe de asé, oksor háiye de, ekkana guriyaré de, Moloi Nur sáb, íbaye de asé ekkana guri oksor háiye. Tate manúic zon ar noksan no óiya. Allah cúkur bade báiyor cúkuriya. Te hás gorí mar báiye hoitó sáder asé. Ar sulaiyar asé. Ar saloiyar asé, ar sulaiyar asé. Ettefak óibolla dua goijjé buli hoór Allar hañsé. Dua kobul goijjé buli hoór, hoitó sár. Te aró kessú hoitó sár de. Ar suiyar asé, Mog bagerir asé, maribálla goille buli hoór, yáto fúinne buli hoór, sóke de no dehe, mor báiye yiáno hoitó sár. Te mor bái, mor hotá to goicca no óibo, Allar asé, mor bái. Tuñí hoitó sóo de mor bái, ar saloiyar asé, ar sulaiyare uggúa yar asé, Mogore maribálla, Mog bagiri maribálla. Yián bála hotá. Tuñí hoitó sóo de mor bái, ar sulaiyar asé, ar saloiyar asé, ar sulai honóde ek ói no faribó. Tuñí hoitó sóo de ek óibolla. Arógga aró kessú hoitó sailá de tuñí. Ar saiyóre asé ze zaá kessú gorí faijjé ri, zeddúr gorí faijjé ri. Hoddúr gorí faijjé mor bái. Maye tuñí asé hon banaillo hoódde yián buzí faijjé mor bái. Ar suloi, ar saloi honódin mil no háibo. Ar su hoóde ba ar sar honódin matáte mazé ham no goríbo mor bái. Honódin matáte mazé ham gorí no faribó. Ítara aziya de asé, edún maa boina baf báiyain masum. Mog bagire de asé, Mogor hát loiyaré, loiyaré. Idún fara fara tocár muhómot tara, zai zulum, rep, ottisar gorá baidin sebeb hon tara, ekmatro ARSU. Yá refuji kemot, yá Arkanor bútore, Mog loiyaré uggúa óiyaré, Mog bagire uggúa óiyaré, hé? Aziya muhómot tara zai zulum, ottisar, tocár, maramari, harahari, dóradóri, furafuri, iín hone goijjé de asas hon tara, asas honnúa, guijja honnúa, guijja óile tuñí edde añí, añár bái edde tuáñr bái, íba óile ARSU. ARSU, RF, RNU, aró boóut gurúp ókkol asé. Híndayóre uggúa óiye, Mog bagire uggúa óiye asé. Moksód ki? Ek lombor hádaf óilde ARSA re hótom gorár. Toi ARSA re hótom gorár mane ki? Fura Ruáingar hótom gorár. Arkanor zominottú Ruáingar hótom gorí felon. Refuji kemor mazé ki gorón? Ruáingar hótom gorí felon. Yián moksód, yián ek lombor target yián. ARSU de Mogottú, Mog Bormattú, ARSU ttú, zedún furan furan tonzim ókkol asé, iín beggúnttu miliyaré moksód ekkán, hádaf ekkán mor bái, Arkanor zominottú ARSA re hótom gorí felon. ARSA re hótom mane ki? ARSA sal siri aiccé de né, ARSA honnúa, ARSA háre hoó de? ARSA hoó de íba tuáñr fua, tuáñr fua. Tuñí edde añí, tuáñr bái edde añár bái, añár jiran, añár farailla. Beggúnor nam óilde ARSA. Toi ítarar moksód ekkán, hádaf ekkán. Ítara zai zulum mane Mog Borma loiyaré asé, ARSU loiyaré, miliyaré zai zulum gorón, de asé mozulumoré, Arkanor bútore asé de ítararé maron, haron, dóron, loron, ikká ikká loizon, ikká ikká dafai don. Iín moksód ki hoiba né? Iín ARSA re suadde, ARSA niyele no saádde. Arkanor maincé hoódde no ni, ARSA horí giyé, ARSA horí giyé, ARSA nokra marer, kiyólla maribo ARSA ye? Hádaf ekkán bazi. ARSU zindigi mazé ARSU. ARSA re honódin ek ói no óibo, ek ói no óibo yó ARSA ye. Ek no óibo yó. Hudá na hasta ek óiye ARSU ókkol, zedún furan furan tonzim ókkol asé, zedún Mog loiyaré, uggúa iyaré agreement gorí de asé, zulum gorér, marer, hárer, lorar, furan der. Ín de asé, za zulum gorér, ín beggún target óilde ki, ARSAre hótom goron, ARSAre niyaran, ARSAre bair goron, hádaf ekkán. Zindigir mazé ARSU hoilé ibáre kobul gorá no zaibo. Hudá na hasta, hudá na hasta. Yar age de asé, ARSU de asé, héndilla oinno oinno party ókkol, oinno oinno de asé, manúic ókkol, héndilla ARSAr bútore gola diyaré de asé. Kuran Córif dóri, amir loi, amir loi de asé, ettefak ói, bait ói iyaré Kuran Córif ókkol dóri de asé, héndilla baro lidar asé, itará de asé. Bútore refugee camp or mazé ókkol zin asé, ín loi, Mog kafer beggún ín loi ettefak ói manúic ókkol gola diye ARSAr bútore, kintu amir sábe hono hoi no fare. Amir sábe dilor bútore honikka hoi no fare, añár dilor bútore tuñí hoi no fariba. Tuáñr dilor bútore ki gozor de, ki zar hor de, ki sor de, añí no hoi no fari. ARSA na, amir sáb hono alimul gaib ne? Toi, nomra diye ne? Letto maze amir sábe ladi cula dóri bele amor goijje, fottí farattú beggún zaiye goi. Hé? Diye ne nomra? Yá yó, ode ode, Hudá na hasta. Zodi ARSAr bútore gozir munafiki yián loi zodi gole zodi gole, ino zimma hon no óibo. Tuñí de dua goró bodda. Allaye hedayet dibálla. Hé? Allaye rahám goríbálla. Dua goró. Hé? Tuñí de dua goró. ARSU uggúa óibolla, ARSA loi, ARSU loi re. Uggúa óibolla, Hudá na hasta uggúa óiye. Zodi dilor mazé añár dilor bútore tuñí hoi no faro, añár dilor bútore hasta tuñí no zano. Zodi añár bútore munafiki táke, zodi jinis yián gorí zodi zimma hon no óibo. Daitto ino zimmadar hon no óibo. Zodi héçe bútore gorí zodi añí zodi hoñcori zodi zodi héçe bútore añí zodi aiya goiya héçe bútore kúbi aiccí zodi gorí zodi añí ducmon zana zodi ka Mogore zana zodi zodi ibar halot ken óibo? Ibar zimma hon no óibo? Ibar mosul hon no óibo? Saiyó hobardar, búle dar, sule dar, sule kinno goijjó, biccác no goijjó tutoré. Aijja házar házar maa boin baf bái dor bidor gorí félaiye. Mog loi ducmon miliyaré, Mog loiyaré. Mogore sáat der itará. Aijja sáat diya modde háre, ehón sáat de háre. Sób aijja ókkol. Acá gorí buzí faiyó. Kintu beci lombor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bazi ar bála gori loiba, hóraf fan hári félaiba. Hóraf fan loi tana tani no goriba, gom fan loiba. Goccá no bazi marbo da. Te hás gorí marbo, ehón ete gorom zano. Goccá no marbo, mar hotá to golla no buziba. Hono, tuáñra hono ete gorom zano marbai. Tui 3 minit hotá sekund hotá hoiye, tuñí beca beci kabil kobul hotá hoiye, Allah cúkur bade baire cúkuriya. Sairgán Hosen kili namaiye bana bodda tuñí. Tuñí hoitó sódde, mar bái hoitó sódde, añárattú ducmon loi miliyo, mila foille mila foribo. Háraf loi mila foille háraf mila foribo, nizor woton lowa foribo. Arkan, Arkan, aró ki bout kessú hotá hoiyó. Ar se manúic maijjé, e goijjé, se goijjé, in ekkán dara, mane alo gorí rakó. Bada tuñí ek lombor mazé ARSU. Ek lombor ARSU tuñí. Ek lombor ARSU. Tuñí ki hoitó sódde bada, añára buzí faijjí, zani faijjí. Buijjó né? Kúlasa hotá óile tuñí ARSU. Tuñí ARSU de yián añára buzí faijjí tuáñr hotáttu. Buzá no foribó koumoré bada. Koum ehón agor dóilla bekkún nái. Aijja óile masum bacca, mar fettú óile híte dóra ze keéngorí dec lowa foribó de, keéngorí woton lowa foribó yián zani faijjí mar bada, bada sáb. Bout age gorá foitto. Ettehad ettefak bout age gorá foitto, tottú yián kucíc gorá foitto. Buijjó né? Ehón koum debelop bazi giyói, ar debelop rasta nái. Aijjó ken ettefak, haré goittó sódde ettefak goddá. Tuñí haré buzáibolla sódde. Siyasi tor fore asé, ikká, ikká hodún hodé dehómar. Guccá no óiyo mar bodda. Koum te ehón de debelop bazi giyói, Rohingya, Ar zaibar de rasta nái bazi. Mor bodda. Rohingya zaibar rasta de nái. Gebar bazi giyói. Ar haré tuñí ettefak goittó hoódde. Bout age buzá foitto, bout age ettefak gorá foitto. Ehón gebar bazi giyói. Zaibar rasta nái. Ettefak goitte aró 5, 8, 10, 20 bosór, 30 bosór zaibogói. Haré ettefak goittó hoódde tuñí. Ehón ettefak no óibar. Aijjó ken ettefak? Tuñí ek lombor RSO. Acá gorí buzó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.